ole ka channel lo thlir tu te le ngai thla tu zong zong te in zawai in chi bai le vek ule khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak theu turin som ngal bok chewani zeina hian poem pakhat karon thiale dona wangpui zun zam ti ani khua fur hnongin khuavel nutiang min chon zo chum leng der chak thlang koron an pan wangpui khuthiang eng nuam khorel choi tu lamang alo her chuak kumsul vein turni sen siar chakol aron kaya zan thim oi tu thim fa tian re ta jing trian chongzong limin an chia ngiana turni eng moi nuaya hun thar an lom jing trian dai phim lampui tong sir nom tu lam hru tang trial rilzam phan dir nen pongi vung chua ri chir lam zol siana wangpui khothiang hun nuam ril tu anni pa khoi lengin parzu an dot za e tha khong riveng venge thifim kara phawang nuaya parzu thum tin don chu khore don moi anni chen tu lo ni khore wangpui khoriai athiang no riai puchik cheke romei lentu chamdu siktui aluang ker phim dam diai khaltu chongle sakruang bol nuam ome khua fu roin thingtin na ne ma ban nong hil ngialin na chol an kur siawe rengchal len buang zar bom zain min oi len tu palnem afon del thangtiang tlai tlalen kol senri riaile chaktiang kolron chortha herli liaite lungrual bianem tiam thu an thlungem ni hun khat choi za tura anin lom le khua fur hok tui nu le korte fok khom nom tin hrut khom lui pui nubul pulpo kumsul hera wangpui athot meu chuan athiang dam diai pia lei adap dam diai zarwa tu chua khoi tu kul wachang sei berwa freileng nau oi an chiar ngiane tolvung ko thiam huiwa lunglen zaisa rungwamal tla lungleng lenbuang a oi somfang fachoi moiten an hring ngiale maur buk tham belin zozam an vul fang mun vau thuram ar khuang al nen phawang khuthiang an lom ramdai an moi o hun du om le nuam phawang hun nuam thifim lengdel lengtin khua chuan min thoi thangtiang tlai tlalen kol athiang no riai siam tu ropui puang tu moi luan kan chan le khati zong kha ania ngai thla tu te in zawai chunga lom thu ko soya comment section lama te ingai dan te aron thailang ve ula tha ange khoi takin like le subscribe kha i theng hi lawang o zaya tan chuan du to le mei ila thange zawai in mang tha vek ule